Yakko ibicara yasengnge pappoji. Kalau kita berbicara tentang yang namanya cinta, majeppu pappoji kaminang matanre iyanaritu pappojinna atae lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nennia pappojinna umma'e lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال تعالى في كتاب القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. وقال رسول صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسول صلى الله عليه وسلم. Tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Jum'ah yang insya Allah mamagi-magi engka riammasei ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sukkuru temmaggangka lao ri aja sewwanna Puang Allah Ta'ala ri lalenna iye wettu malebbi'na Puang Allah Ta'ala. Ri laleng onrong kaminang malebbi'na Puang Allah Ta'ala, dalam suasana hati yang malebbi to ri olona Puang Allah Ta'ala. Na engkaki simata mangngolo ri olona Zat yang Maha Mulia. Na mamagi-magi insya Allah engkaki napaddeppungeng Puang Allah Ta'ala lao ri onrong kaminang malebbi'e, iyanaritu suruga pammasena insya Allah. Salawa na mappassalama mattugengkeng lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia yang di saat bulan kelahirannya hadir, mario rennu maneng sininna umma tauwe, terkhusus kaum muslimin di seluruh dunia. Semoga kita yang hadir di tempat ini, insya Allah, turu engka tokki mappoji, yarega maruddaniki lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nassabariwi, insya Allah, engkai napapole syafaat dari baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo ipasibawa madeceng makkeda, iyaro Puang Allah Ta'ala napancajiwi sewwa-sewwa ri lebo'na tanae, termasuk idi rupa tauwe. Ternyata di antara sekian banyak ciptaan napancaji Puang Allah Ta'ala, idi'mi rupa tauwe napasokku ancajingetta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya Allah, manusia itu diciptakan oleh Allah sangat sempurna dalam bentuk penciptaan dibandingkan daripada makhluk-makhluk yang lain. Namakkonaro ri laleng watakkaleta Puang Allah Ta'ala nawerettokki yasengnge rasa, perasaan, pappenedding. Di dalam perasaan inilah satu waktu akan berkembang salah seddinna, iyanaritu engkai mompo pappoji, nassabari engkai mompo aruddaningnge. Muncullah dalam rasa ini yang namanya suka, senang, dan cinta. yang menyebabkan muncul yang namanya getar-getar kerinduan. Yakko ibicara yasengnge pappoji. Kalau kita berbicara tentang yang namanya cinta, majeppu pappoji kaminang matanre iyanaritu pappojinna atae lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nennia pappojinna umma'e lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan cinta kita kepada Allah dan cinta kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam seddi mancaji syarat kemurnian atau kesempurnaan yang namanya iman dan takwa kita kepada Allah. Pappojitta lao ri pangulutta Muhammad sallallahu alaihi wasallam seddiwi mancaji syarat asokkung atepperetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Namakkeddana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadisnya, "La yu'minu ahadukum hatta akun." Makkeda Nabitta, "De'pa tu yasengngi sokku teppe' malao ri Puang Allah Ta'ala yakko de'pa mappoji maruddani lao ri aleku. Ahabba ilaihi min waladihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Iyapa muasengngi alemu tu sokku teppe'mu yakko mappojiko lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melebihi pappojimmu lao ri alemu, pappojimmu lao ri tomatoammu, pappojimmu lao ri keluargamu, anak-anakmu, nennia pappojimmu ri sininna rupa tauwe. Kata Nabi, belumlah sempurna keimanan seseorang jikalau dia tidak mencintaiku, kata Nabi, melebihi cintanya daripada orang tuanya, melebihi cintanya daripada dirinya, melebihi cintanya daripada keluarganya, dan bahkan melebihi cintanya dari sesuatu apapun yang ada dalam kehidupannya. Jadi, yakko to sokku teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala, mariasei pappojinna lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada yang lainnya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro sahaba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam riolo mai napaddupai, napassokkui teppe'na lao ri Puang Allah Ta'ala dengan cara mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam. Liwa' batena mappoji lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah sifat-sifat para sahabat. Ada beberapa kisah nawedding iyala akkacoereng, sarekkuammengngi nawedding mompo pappojitta, yarega aruddanitta lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari apa yang telah ditunjukkan oleh para sahabat saat dia meluahkan kecintaannya kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Napaddupai pappojinna lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seddi kisah, seddi wettu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam purana maccerama, nainappa selesaina maccerama Nabitta, makkeda Nabitta, "Wahai sahabatku, igana missengngi riolo mai di waktu-waktu yang lalu, puraka tassala lao ri aleta maneng. Saya pernah melakukan kehilafan dan kesalahan kepada kalian. Maka hari ini saya memintakan kepada kalian untuk membalaskan apa yang telah saya lakukan kepada kalian. Pak lebbi mui iwalekka ri lino daripada nawalekka Puang Allah Ta'ala ri esso ri munrinna." Maka pada waktu itu Nabi meminta sahabatnya untuk membalaskan dendam. Kalaupun Nabi pernah melakukan sebuah kesalahan kepada sahabatnya. Pada waktu itu, mamekko maneng sininna sahabae, sekira-kira mette ri laleng atinna. Uppannaro Nabitta engka salanna lao ri sahaba'na. Justru adecengenna miha maega daripada atassalanna. Bahkan tidak ada sama sekali kesalahannya. Tapi ri wettunna ri wettue, engka seddi tomatoa nakkai limanna. Dia mengangkat tangannya mengatakan, "Saya, ya Rasulullah. Iya meloka essoe mau mengkisasmu, ya Rasulullah. Meloka balas dendam." Aga namaseleng maneng sininna sahabae. Seakan-akan muncul rasa kebencian dan kemarahan kepada seluruh sahabat. Pakna menengka engka melo balasi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang itu, iyaro tomatoae bernama Ukasyah. Aga namakkeda Nabitta, "Aga memang pura upegau ri alemu?" Aga naseng iyaro Ukasyah, "Ya Rasulullah, di saat perang Badar berkecamuk, ri wettutta mammusu di perang Badar, engkaka kasi tettong ri monritta. Dan saat itu engkau, ya Rasulullah, mencabut atau memegang cambuk untamu atau kudamu. Saat itu, ujung daripada cambukanmu itu mengenai badanku. Saya tidak tahu engkau sengaja atau tidak sengaja. Yang jelas hari ini saya ingin membalaskan dendam." Pede macai manenni sahabae. Bahkan Abu Bakar dan Umar tettongi alena macai lanre. "Sungguhkah engkau tega untuk membalaskan dendammu kepada Rasulullah?" Yakko makkutu pale, makkeda Abu Bakar, "Iya'na mucalla." Makkeda Umar, "Iya'pa. Saya yang akan menggantikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Aga naseng Nabitta, "Wahai Abu Bakar, Umar, diamlah. Sesungguhnya Allah sudah mengetahui derajat kemuliaanmu." Pada tudang manenni nasaba iyampareng lao ri Nabitta. Maka berdirilah Ali bin Abi Thalib, memasang badan, "Wahai Ukasyah, ajjana Nabitta mucalla, iya'pa." Makkedasi Nabitta, "Wahai Ali, diamlah. Maka sesungguhnya Allah sudah melihat niat baikmu." Maka polesi eppona Hasan wal Husain, tettossiro eppona makkeda, "He, iya'pa kasi mucalla, ajjana mucalla latokku." Maka kata Nabi, "Wahai cucuku yang mulia, diamlah. Biarkan beliau untuk membalaskan dendamnya." Maka pada waktu itu Rasul sallallahu alaihi wasallam nasuroi Bilal lao malangi cambuk yang pernah dipegang oleh Rasulullah. Aga engka napole Bilal, nakatenniwi ro cambuk e. Makkeda Ukasyah, "Ya Rasulullah, iyaro wettue de kasi wappake baju. Saya tidak memakai baju, ya Rasulullah, pada waktu itu." Maka sontak pada waktu itu pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyingkap atau mengangkat sedikit sebagian daripada pakaiannya atau jubahnya, sehingga kelihatan nampak jelas oleh para sahabat sebagian daripada perut mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam riwayat dikatakan, maccayai ero seddi onrong nasaba cahayana watakkalena Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga ri wettunna nabukka'na takkitang sebagian daripada tubuhnya Nabi, Ukasyah, de'na kasi nulle perengngi alena. Nainappa alena luppe lari kaddoi Nabitta, naciung nabaui babbuana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengatakan, "Ya Rasulullah, siapakah orang yang tega untuk membalas dendam kepadamu? Sesungguhnya saya sangat ingin sekali menyentuh tubuhmu yang mulia. Meloka kasi pasigerrui ulikku sibawa ulitta, ya Rasulullah." Pada waktu itu, para sahabat berlinang air mata melihat luar biasanya cintanya Ukasyah kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nataro parallo elo'na kasi napasigerru uli'na sibawa uli'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Wahai sahabatku, melo'koga mite tomatoa sibawa aleku matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala mattama suruga? Lihat, inilah yang namanya Ukasyah." Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, luar biasa keluapan cintanya Ukasyah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya yakin dan percaya, idi engkae maddeppung ri lalenna iye onrongngewe. Namu'ni de tengkang mite magaro tappana Nabitta. Namu de tengkang mite magaro modele'na matanna inge'na Nabitta. Namu'ni de tengkang mangkalingai magaro kessinna sammenna Nabitta. Tetapi saya yakin dan percaya, mennengnge engke riolota Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam cinampe mua. Demi Allah, pasti kita tidak akan mampu berkata-kata saking cintanya kita kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ya Habiballah, Kami cinta dan rindu kepadamu. Ya Allah, kalau seandainya hari ini Engkau tidak pertemukan kami kepada Rasulmu secara langsung, berikan kesempatan kepada kami, ya Allah, untuk mencicipi mulianya, untuk memandang Rasul sallallahu alaihi wasallam, walaupun itu di dalam mimpi, ya Allah. Eh Puang, yakko de kasi tafalabekka, tafasioloka, tafasiduppa mataka sibawa Nabikke, cukuplah Engkau, ya Allah, tafasiruntuka, tafasiduppaka lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun itu dalam mimpi, walaupun itu hanya sekejap saja, ya Allah. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamagi-magi, insya Allah, idi engka maddeppungeng ri lalenna onrongngewe, semakin hari, semakin dipupuk cinta kita. Pede maegai, pede matanrei aruddanitta iyarega pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibandingkan pappojitta lao ri aleta, dibandingkan pappojitta lao ri tomatoatta, pappojitta lao ri anakta, keluargata, bahkan pappojitta ri sininna sewa-sewae ri ase lebo'na tanae. Itulah kesempurnaan iman seseorang. Mudah-mudahan kecintaan kita ini, pappojitta, napaddupai Puang Allah Ta'ala ri suri munrinna, napasiruntuki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentunya melewati syafaat dari baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.